Halo, aku Kapten Kiki. Silakan pilih kapal untukku. Kapal pesiar, kapal kargo, perahu layar, kapal bantalan udara, perahu naga, rakit, kapal selam, kapal selam. Silakan pilih beberapa dekorasi cantik. Ayo kita berangkat, Kapten Kecil. Hai Kapten Kiki, ini peta harta karun. Bisakah kamu membantuku menemukan peti harta karun? Tidak masalah, aku akan menemukan harta karun itu. Ikuti peta harta karun dan kamu akan menemukan harta karun itu. Pencet tombol harta karun ada di depan. Terus bersemangat. Salah, ada orang terjatuh dari kapal. Ayo kita selamatkan mereka. Talang. Lemparkan pelampung penyelamat untuk menyelamatkan mereka. Kapten Kiki, semua barang-barang kami jatuh ke dalam air. Dapatkah kamu membantu kami menemukannya? Tidak masalah. Ayo kita temukan barang-barang mereka. Ah, ini sampah. Kita harus melindungi lingkungan laut dan jangan menyampah. Terima kasih, Kapten Kiki. Ini hadiahmu. Silakan buka. Wow, kamu mendapatkan sebuah stiker. Terus berlayar. Ayo semangat. Ada badai. Hati-hati. Geser kapal untuk menghindari rintangan. Kemudikan kapal ke pelabuhan terdekat. Hati-hati, badai semakin kuat. Badai lebih kuat. Ayo kita percepat. Yeay, kita ada di pelabuhan. Kencangkan tali dan amankan kapal. Kamu sudah aman dari badai. Ini hadiahmu. Wow, kamu mendapatkan sebuah stiker. Terus berlayar, ayo semangat. Kabut laut di sini tebal, hati-hati. Ada banyak sekali kelelawar. Ayo kita singkirkan mereka.
adalah stasiun servis. Kemudikan kapalmu masuk ke dalam dan periksalah. Baling-baling kapal selam tidak berjalan. Bersihkan benda-benda yang tersangkut di baling-baling. Lalu poles baling-baling. Kapal kita telah diperbaiki. Ini hadiahmu, silakan buka. Wow, kamu mendapatkan sebuah stiker. Tujuan ada di depan, ayo lanjutkan. Kapten Kiki, kami gagal menangkap ikan. Dapatkah kamu menolong kami? Tidak masalah. Bantu aku menemukan ikan-ikan ini. Bantu aku menemukan ikan-ikan ini. Ini dia ikan untukmu. Terima kasih, Kapten Kiki. Ini hadiahmu. Wow, kamu mendapatkan sebuah stiker. Pencet tombol untuk menjalankan kapal. Terus maju, tujuan sudah terlihat. Harta karun ada di pulau itu. Ayo kita pergi mencarinya. Peti harta karun ada di sana. Ayo gali. Peti harta karun tidak ada di sini. Peti harta karun tidak ada di sini. Peti harta karun tidak ada di sini. Aha, kita telah menemukan peti harta karun. Kerja yang bagus, ini hadiahmu. Wow, kamu telah mendapat banyak penghargaan.